matipate tidasankha tokha ndiye ife tidzasamalira kuti matipate agwire ntchito koma osati wina azopseza mzake zimenezo simatipate sufulu meneyo iya isufulu. Mzuzu, Lilongwe, Chikokobe, Mtunthama, Sanjika, Mudi Residence. Ngati president wamuyaya amakhulupirira kuti adzakhala nyumbazo mpaka kale. Tsoka ndiro anachosedwa pa mpando 1994. Chitukuko cholozeka akupanga chakwera ndi ngongole. Chaka chatha boma inebe ndalama zokulira mafuta anatenga katapira ku Kenya. Kulatero yake foja. Timaona zomwe zimachitika. Alimi akagulitsa auction ndalama zimapita straight ku Kenya. Budget ya chaka chatha munayikidwa 5 billion yomangira Mbewa University. Koma kuti mupite ku Zimba there is no progress. Akuluakulu kuti president ameneyu afuna chani? Ngongole zafika 16 trillion akupitirizabe kutenga katapira. Waenda more than 55 trip abroad. Alambe ameneko amatuza kuti Amalawi, I have good news for you. Mwachisanzo 2020 anajambulisa ndalu ya ku Dubai nkumatuza kuti wapanga deal ndi Fly Emirates. Ku South Africa anapanga deal ya $1 billion ndi Swed Electronics. 2022 anapanga deal ndi Bridge Foundation. Ku Ghana anabwera ndi 7 trillion mega farm project. Ku Egypt 28 billion solar energy ndi Global Alliance. Ku America anapanga deal ya 32 billion ya solar. Osachita pompa anayi ku Germany wapanga deal ndi kampani ya solar. Pano pati kuthamangira 5 years akulamulira palibe ndi chimodzi chimene chatheka. Vuto lalikulu kwathu kuno chikhalidwe chakuba ndikatangale chasanduka ngati chikhalidwe cha Malawi. Tiye tikanitse chikhalidwe cha mtundu umeneyo. No to corruption, no to fraud, no to theft. Aliyense asamaganize kuti zimuyendera mafailo akasowa ndikatulutsa ndalama failo ipezeka. Chimenecho nchikhalidwe chabe. Madiro anzeru amene akwanitsa kugulitsa shuga ku DRC anandi ya 2.5 billion kwa Kagame ndi magulitsa marefuji. Akusinthanitsa magazi asilikali ndi mafuta agalimoto. Komanso posachita pompa wapanga deal yogulitsa miyala kwa Atsamunda. Mboma Phalombe kuli phiri lotchedwa Songwe kumapezeka miyala pamwamba kwambiri. Mwachisanzo Neodymium amapangira mafoni, microphone, mawiresi. Praseodymium amapangira ma engine andege. Dysprosium amapangira ma hard disk komanso maudu agalimoto. Terbium oxide amapangira ma energy bulb, ma TV komanso maudu a smartphone. Miyala yonse idatchulayi ikupezeka ku phiri la Songwe mboma Phalombe. Achakwera aligulitsa posachedwa kwa Atsamunda kuti achotse miyala. Mapeto ake opindula akhala chimwendo ndi chithwa banda. Anthu akumeneko akhala akupitirira kuvutika kudya chitedze. Ine sinagwirepo ntchito kuboma kakulikonse. Ntchito imene ndimagwira ine ndimagwira ntchito ku Chipiku. Money laundering ndi mlandu waukulu. Ineyo kuti akupeze ndi 20 million. Akhoza kumangani akufunsani kuti ndalama mwazitenga kuti. Tikukumbukira panali Burundi wina wake anamugwira kusalima ndi 30 million. Ndalama inali yake. Koma apolisi anamanga ndi kumulanda. Koma agawawa akupezeka ndi 80 million, 300 million mabuti. Ena 1 billion imene akusunga pasi pa bedi koma sakumangidwa. Azibale awo akupezeka ndi ma ATM card 100. Akupereka kwa mahule ma ATM 300 tapita ndi kunja mukatenge ma dollars. Akubwera akugwida pa airport osamangidwa. Money laundering ndi mlandu waukulu. Ukhoza kuseva jere ya 15 years. Koma azimayi 5 atagwidwa ku Lilongwe pa airport sanakhalise undende. Mlandu wawo unatha. Milandu imene timayimva ku khoti ndi ya Boni Kalindo. Aliyense azitsata malamulo.
aliyense atsatire malamulo. Asagwire ntchito kwa munthu mmodzi, malamulo asagwire ntchito kwa gulu limodzi, malamulo asagwire ntchito kwa zipani zina, pamene chipani china chimakhala ngati iwowo siziwakhudza za malamulo aku Malawi. Sitifuna mkhalidwe wa mtundu umenewa. Uyunso m'bale wako achitchula banda akangobwera kuno ku Malawi, apolisi a South Africa akangomusiya kuti ayi pitani ku Malawi akakuzengeni mlandu, mudziwire tikunena kuti mlandu umenewo watha.